jameun lah. Roh jitamong lam takrif ureueng tuha jameun keunan. Bui ngon asèe lhèe ngon ureueng lé kan. Bui ngon asèe, nyan ka saboh lôn dua, bui asèe, nyan saboh tapi hari, lhèe ngon ureueng lé. Geutamah lom nyoe takrif jameun, simat bajoe, sipèh taloe, sidang keudroe mandum sah, nyan ka gawat lom. Sidang keudroe mandum sah. Bui, asèe, awak lé, na awak dang keudroe, sah cit. Pakon gobnyan sah, rupanya ureueng lét bui nyan bui neuk peubloe. Gobnyan geudang, hana tuho lé plueng bui, geusoe nyan keunan ni tamong. Lalu jih na saham geutanyoe nyan. Maka beugöt-göt, "Man a'ana 'ala ta'ah fahuwa syarikul lah. Man a'ana 'alal ma'siyah fahuwa syarikul lah." Ureueng nyang tulông gob bak buet ibadat, ureueng nyan meusyarikat bak buet ibadat. Roh gobnyan geutulông gob, geubantu gob. Roh gobnyan dalam ibadat. Saboh keujadian kisah nyata, kisah nyata. Meusi ragu na ata lôn peugah, kadang nyan kupeugah dalam kitab sabe, droeneuh ragu neukan bak neupike lôn biasa bukan. Inoe kupeugah ata lam YouTube mantong. Ilôn hana lôn eu lôn media lôn jareueng that-that lôn keu media. Nyang keuh meunyo na kheun-kheun keu lôn bak media, neukheun laju. Sabab ilôn hana lôn eu. Hana bak peurumoh nyan, meunyo kupeurumoh nyan, tahu peurumoh nyan. Lôn kalon bak saboh watèe bak media sidroe syekh, sidroe ureueng kôb saleh. Watèe nyan, geupidato lé nyang geupeugah teuk saboh ceurita kisah nyata. Nyan jeuet neutuléh habéh lôn peugah nyoe neutuléh. Ha, bak YouTube neukalon. Sidroe ureueng tukang kueh-kueh kubu. Ya, ureueng kueh kubu, geukueh kubu, sidroe ureueng geukueh kubu. Buet geuh geukueh kubu, meuthon-thon buet geuh kueh kubu. Asai na ureueng meuninggai, gobnyan tukang kueh kubu. Rupanya bak saboh uroe trok sidroe ureueng inong geukheun bak ureueng kueh kubu nyan. Neukueh kubu saboh. Geubeudôh geukueh ju kubu. Teungoh geukueh kubu lé geujok seusinyipat nyang basa tanyoe lé geukueh kubu, geukalon deh. Sampoe na nyang peugah teungeut gobnyan inan, geukalon kubu nyan lagèe keubon syeuruga. Kok lagak kubu nyan. Sehingga dudoe ka seupôt trok manyèt. Manyèt. Ata ureueng inong nyan, ureueng inong nyan geuba geuseumiyueb. Óh lheueh geuseumiyueb, ka keuh rupanya na 3 buleuen keumudian trok lom ureueng inong nyan. Trok lom ureueng inong nyan, geukheun lom bak ureueng kueh kubu nyan, neukueh kubu saboh teuk sampéng kubu uroe nyan. Geukueh lom. Watèe geukueh lom kubu sigoe teuk nyan, geukalon lom deuh. Rupanya na nyang peugah teungeut gobnyan inan. Deuh keu kubu nyan leubeh lagak, leubeh meucahaya lom. Luar biasa. Rupanya dudoe iba manyèt geuseumiyueb lom geutôk lé gobnyan ubena meuploh ribèe ka geukueh-kueh kubu, hantom geu-eu duek kubu dua boh nyoe lagak that. Rupanya lé geuseumiyueb geuhôi ureueng inong tuha nyan. Nyoe basa tanyoe, "Bu, neudong lé siat." "Ada apa, Pak?" "Hai, 3 buleuen nyang ka u likot na neuyue kueh kubu bak lôn keu nyoe?" "Nyoe." "Lôn kalon kubu nyang neuyue kueh nyan soe po kubu seubeunarnya?" Geuseuôt lé ureueng inong nyan, "Nyan aneuk lôn. Aneuk lôn. Hantom lôn kalon kubu cukôp lagak, cukôp indah, deuh lôn kalon sampoe lôn pingsan lôn bak sagoe kubu nyan, lôn eu kubu nyan tari that-that. Dan nyoe ka neuba lom saboh teuk, nyan soe nyang neuba nyan?" Geujaweueb lé ureueng inong nyan, "Nyan pih aneuk lôn. Nyoe pih lagèe haba nyan leubeh lagak nyoe lom." Geutanyong bak ureueng inong nyan, "Peue amalan aneuk droeneuh bandua nyan, sehingga kubu jih lagak that-that, deuh lam kubu jih adalah taman-taman syurga?" Geuseuôt lé ureueng inong nyan, "Nyang kubu peurtama aneuk lôn nyan, aneuk lôn nyan bak dayah nyoe basa tanyoe, bak beuet. Aneuk lôn jak beuet meuninggai di bak beuet. Maka kubu jih deuh lagèe. Nyang keudua nyoe, nyang keudua nyoe aneuk lôn nyoe tukang koh kayèe. Tukang jak koh-koh kayèe, jih koh-koh kayèe lam glé, peutreun kayèe, peubloe kayèe. Man peue jeuet jih kubu jih pih luar biasa leubeh lagak lom. Nyan keuh kayèe nyang ipeubloe nyan, péng nyang iteumeung nyan ipeubiaya adoe bak beuet. Jih keuh tukang bantu adoe, ibloe kitab macam dum untuk beulanja adoe, jih tukang teumike. Rupanya kubu-kubu jih pih luar biasa geupeugah lé Allah. Nyan, meunyoe meunan, "Man a'ana ala ta'ah fahuwa syarikul lah." Ureueng nyang bantu keupada buet gét, roh meusyarikat, roh kongsi nyoe bata. Meunan seubaliknya, "Man a'ana ala maksiyah fahuwa syarikul lah." Ureueng nyang bantu bak buet maksiet, ureueng nyan roh meusyarikat. Nyoe contoh, nyoe tanpa sadar, nyoe peugah-peugah nibak ngon. Meunyoe kon teuk, katanya meupeulai bak pimpinan dayah. Jinoe judi online. Nyoe judi online ka merajalela, dum ban saboh nyan nyang meujudi-meujudi. Sidroe ureueng geubuka kafe, ubé raya kafe. Nyan ureueng kafe nyan hana geumeujudi, hana judi online. Tapi bisa jadi tanpa terasa gobnyan roh lam saham judi online. Pakon roh gobnyan keunan, gobnyan geuseudiakan teumpat. Bak teumpat gobnyan hinan geuseudiakan listrik, neuculok cok, hinan icah, geuseudiakan wifi lé gobnyan. Awaknyan ijép kupi, deungoe nyoe binoe glah kupi. Nyoe binoe glah kupi Cina, nyoe kon glah di ie meuruboh lam jeuntra tu. Nya kan? Nyoe binoe nyoe kon glah bi ie meuruboh lam jeuntra, nyoe binoe glah kupi peuduek inan. Sab ipeuduek glah kupi nyan. Meujijép teuk dari kupi panas sampai kupi dingin. 3 jeuem hana habéh kupi ubé nyoe, padahai ka lhèe goe taprèt-prèt. Lhèe goe prèt-prèt, habéh. Tapi ternyata 3 jeuem hana minah awak nyan. Pakon hana minah? Imeujudi. Na wifi. Adak meudeh ka abéh baterai HP, na teumpat cas. Meujiduek teuk 3 jeuem na nyang sampai beungoh inan. Meunyoe meunan nyan na roh saham ureueng po kafe nyan. Bak judi online. Nyan jeuet nyang po kafe neujak, neusaweue, neujeungeuk awaknyan pui peugah, kai peuék-peuék watèe tulak miyueb, trèe, trèe, neukheun kajak lé ma kajak lé. Kurôn keu meusigoe ngon kursi u luwa. Bèk bak teumpat lôn ka meujudi. Tapi ternyata uroe nyoe taseudiakan teumpat, tapeugöt dilèe beumeugleh bak iduek. Uroe nyoe meukat-meukat lakèe meu'ah teungku, nyang bak binéh pasi kadang ideh geupeugöt teumpat beuseupôt, ideh iduek meusapat inong agam, teumpat pajoh mi nyan. Meukat mi surèe, tapi teutrok keunan kon mi pajoh surèe-surèe ngon lé awak nyan. Surèe keunan na. Mi keudroe. Ban tapajoh mi 70 ribèe. Pan 70 ribèe ban mi awak nyan deungon mi jih nyan. Adak meuteungku bak mi droe, nyoe mi laén ngon roh mi Anggora iba. Nyan beugöt. Nyan ka roh nyan man a'ana ala maksiat. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka kita bak teuk. Peue teuma keulebihan Maulud bunoe? Silaturahmi. Aleueng peulom bak Maulud nyan. Nyan, kalon nyang peurtama ka ureueng yatim seudeukah, na lheueh nyan silaturahmi, lheueh nyan na ulama, nadrul ulama ibadah. Julusu sa'atin minal ulama. Duek saboh saat di sisi ulama, taduek ngon ulama. Nyoe ureueng nyang leubeh geucintai lé Nabi daripada ibadah gobnyan trok meu-70 thon ibadah-ibadah sunnah. Meunyoe meunan rayeuk that hikmah gara-gara Maulud na geujak lom ulama. Aleuh nyan peue lom bak Maulud nyan, keulebihan bak Maulud nyan? Nyan, ci neukalon. Na tahé aneuk miet dayah imeudike. Dalam dike-dike zikir na imeuseulaweuet keu Nabi. Al-jannatu wa na'imuha sa'du liman yusalli. peugah syurga dan nikmat nyan syurga geuseudiakan lé Allah liman yusalli wa yusallim alaih, bagi orang yang berselawat kepada, na seulaweuet keu Nabi. Hana saboh amalan nyang geupeubuet lé Allah Taala, geupeurintah keupada manusia geupeubuet keudroe lé Allah hana, keucuali tok saboh. Aci deungoe bupa. Hana saboh amalan Allah nyang teugeuyue bak manusia geupeubuet keudroe lé Allah. Hana, keucuali tok saboh. Allah geupeurintah geutanyoe geuyue seumayang, "Aqimis shalah," dirikan olehmu salat. Allah Taala na geuseumayang? Allah geuyue tanyoe geuyue seumayang, Allah Taala na geuseumayang? Meunyoe Allah geuseumayang, tanyoe taseumah Allah, Allah geuseumayang, soe geuseumah? Seumah droe-droe geuh? Hana, kan? Meunyoe meunan Allah hana geuseumayang. Allah geupeurintah geutanyoe geuyue puasa, Allah Taala na geupuasa? Hana. Allah geupeurintah geutanyoe geuyue jak u haji, Allah Taala na geujak u haji? Hana. Allah geupeurintah geutanyoe geuyue boh jakeuet, Allah Taala na geuboh jakeuet? Hana. Tapi saboh amalan nyang Allah geupeurintah manusia, Allah geupeubuet keudroe. Peue amalan nyan? Meuseulaweuet. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Sesungguhnya Allah dan malaikat yusalluna 'alan nabi. Yakni Allah meuseulaweuet dan malaikat, barô ya ayyuhalladzina amanu, hai ureuëng meuiman, sallu alaihi, kheun Allah, meuseulaweuet lé gata keu Muhammad. Dum Allah geumeuseulaweuet keu Nabi. Walaupun hana saban lafai lagée lafai geutanyoe. Allah Taala hana geukheun Allahumma salli ala. Tapi Allah neukheun keu Nabi. Nya, bak watée meurumpok Allah Taala Nabi Muhammad watée Isra dan Mi'raj. Ha, maka neukheun at-tahiyatul kheun Nabi, at-tahiyatul mubarakatuh, segala penghormatan, segala keberkatan muboh keu Droeneuh lillah, ya Allah. Sampai neukheun Allah Taala kepada Nabi, "Assalamu alaika." Sejahtera di ateueh gata, hai Muhammad. Nya, seulaweuet Allah. "Assalamu alaika ayyuhan nabi," wahai para nabi. "Salamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullah," dan rahmat lôn keu gata Muhammad. Geujaweueb lé Nabi Muhammad, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin." Sejahtera di ateueh lôn dan di ateueh hamba-hamba Droeneuh nyang saleh, ya Allah. Nya, maka neumeuék-ék saksi watée nyan. Nabi neukheun, "Asyhadu an la ilaha illallah." Lôn ék saksi, ya Allah, hana Tuhan nyang lôn seumbah meulainkan Droeneuh, ya Allah. Geujaweueb lé Allah Taala, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Lôn pih lôn ék saksi gata adalah Muhammad utusan lôn. Nyan keulebihan Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad. Meunyoe meunan bak seulaweuet, bak meudike na seulaweuet keu Nabi. Peue salah teuma ngon khanduri maulud nyan? Geuseuôt lé ureuëng, "Oh, meunoe Teungku, hana mé dike nyan lé peue-peue ka ikheun irama." Irama meunyoe bak dike hana masalah, nyang hanjeuet ba irama nyang kon-kon lam seumayang. Meunyoe bak dike peue masalah teuma ngon ureuëng meuseulaweuet? Ya Nabi, salamun alaika. Saboh model. Atau na seulaweuet, "Salatullah, salamullah," iramanya. Atau na irama-irama lagée ata bak awak nyoe, macam-macam irama. Ya, kan? Ya. "Assalatu ala nabi, wassalamu ala rasul." Silakan. Nyang hanjeuet irama nyan tapeuduek lam seumayang, bak seulaweuet lam seumayang nyan hanjeuet. Bèk sampai meunoe, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Meutamong di irama laén, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin." Allah, Allah, Allahumma. Nyan meunyoe taseumayang suboh, dia mantong droe na lé. Nyan hanjeuet, nyan tangiang tangai hanjeuet. Mak laén silakan meureumpok. Lagèe tanyoe, tanyoe ureueng inong teungoh tayue aneuk, kheun nyoe. Oh, ilôn irama, meusti irama awai, ureueng jih teungku irama. Indung, indung, kepala indung, hujan di udi, di sini mendung, anak siapa reuet lam jumpung. Pakai irama nyan, irama seulaweuet, silakan. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Silakan. Jeuet. Oi, lôn Teungku galak keu lagu India. Jeuet, meunyoe jeuet, bôk ban. Hana peunyang preh, hana peunyang preh, baru jeuet dulu. Bèk sama kau peugah lagu India, nyoe na lagu India. Eh? Tahe, meurunoe ka jameun ka item jeuet. Meusti jameun na lagu-lagu awai, jameun keunan lagu Mithun. Na teuingat meutan, pat teuingat, bintang filem awai. Mithun. Dudoe kan ka Shah Rukh Khan nyoe na. Amitabh Bachchan nyan ka dudoe awai Mithun. Mithun nyan meunyoe lôn ngon lôn nyan lagèe adék abang ngon lôn. Saweue ka mahina. Fabane kari syur, diara rijum mirdil mede seben mana syibur. Nek na nampuk, nampuk arti ya? Ha, ni dah nampuk apa ada makna dia? Saweue ka mahina. Berarti ni bahasa dia, kawin sama Cina. Fabane kari syur, mandi pagi pakai rinso. Ayo Cina dah boy kau rinso, bayar mana? Diara rijum mirdil mede seben mana syibur. Lahirlah anak Cina diberi nama Sidor. Bukan, nyan irama nyan lôn peugah keu lagu nyan. Makin bancara Teungku tapeugah keu lagu, "Sallu kama hu 'alan nabi Muhammadin khairil basyari, khatimir rusul, syafi'il anam, badri tamam, nurul qamari." Pakai irama nyang geumeuseulaweuet, apa salahnya? Silakan. Ya, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, gara-gara khanduri Maulud ka na lom rayeuk that pahala bak khanduri Maulud. Nyang leubeh mantap lom, leubeh mantap lom, nyoe bak lôn tuan, bila peureulèe sigohlom takhanduri Maulud. Ya, kan? Lagèe that nyoe na santunan aneuk yatim. Ya, kok lagak. Bi santunan aneuk yatim. Nyoe ukeue kan, nyoe lakèe meu'ah kon hana tahargai pemberian panitia, kon hana yum nyoe lakèe meu'ah panitia. Usia kita nyoe kan tajok kotak, bi u. Nyoe ukeue beurayeuk lom tajok. Bila peureulèe kon tajok kaméng, Tajok kaméng di saboh-saboh sapo, kaméng inong tajok. Meunyoe tajok kaméng nyan, nyan kaméng nyan dudoe meusti peureulèe nyoe pajoh isi. Oh, hana kusi Teungku, peureulèe péng, ipeubloe. Oh, ilôn Teungku kupeubloe pih han, ipeulara. Kaméng dara tajok, teududoe na aneuk. Hai kaméng inong tok Teungku, hana kaméng agam, baki ék na aneuk, hana peue selingkuh ngon kaméng tetangga. Hai meukaméng selingkuh, peue masalah nyang bèk poi. Eh, kok berek aju, eh? Ya. Meunyoe bak lôn tuan Teungku kon hanya bila peureulèe kon aneuk yatim mantong. Nyoe uroe nyoe kan baru tingkat nyan, itu nyoe aneuk yatim mantong uroe nyoe, nyoe kon bak bidan lunan. Bila peureulèe ka lagèe bak gob di Jawa Teungku, dumpu ureueng gasien di Jawa Teungku, Jawa. Sampai na masjid-masjid di negara bak TV di Jawa nyan kan beungoh poh 4 malam Teungku ka icok meja, ipeuduek meja panyang, disediakan makanan. Makanan subuh. Artinya ureueng nyang jak seumayang suboh nyan, abéh ureueng seumayang suboh pajoh makanan mandum disediakan. Péng meuseujid peugah. Ya, hana tu'oh jarai, jeuet gadôh tam dawa sabe, Jawa kon macam laén peugah. Nyan jak pajoh bu ureueng-ureueng gasien. Malah lôn kalon na nyang ureueng kon ureueng Islam, ureueng-ureueng kafé pakat pajoh bu. Ipakat ureueng kafé, ipeugah saya non-Islam, Pak. Enggak apa-apa, pergi aja makan, makan. Di Jawa Teungku lam meuseujid lagèe nyan na nyang ka sedia kasô-kasô, dum cukôp jai kasô lipat. Jadi, contoh jamé-jamé musafir disediakan keu kasô, ipeuduek bak kasô. Ipeugah teumpat cok-cok listrik, bak-bak cas HP keunoe likot, kon ikeue keunan, peureulèe keuneuk cas HP duek keunoe likot, inan cas HP na teumpat geuh. Disediakan kupi-kupi lom, na teumpat ié-ié, Teungku, jeuet disediakan kupi nyang ban, na ureueng galak keu meuseujid. Malah na di Jawa, Teungku, teuseubah ié bagi gulèe dum, dupeue na inan. Bawang cok ju biala kadar, cok bawang, cok campi, boh tomat, gulèe, bira dua. Nyan ban gob di Jawa. Di hana preh ureueng suboh, ureueng meukarat-karat jak. Walaupun kon geukarat, cuma geukarat keu gulèe lé phon. Nyan ban gob ka di Jawa. Itanyoe mantong tuléh, dilarang tidur dalam meuseujid. Nyan mantong. WC meuseujid peuduek bak kunci ubé raya. Nyan hana tamong ata imum chik. Imum chik, ubé raya bak kunci ata imum chik WC. Kan cocok WC, WC dapur rumoh imum chik. Hai, contoh, bèk teutinggung imum chik inoe, kan nyoe contoh. Igob kok mantap-mantap, hai peugah. Ya, ban dia kala. Ya, aci tanyoe lagèe hadirin yang berbahagia. Ka? Ho ka trok cerita. Peugöt santunan. Itanyoe bèk aneuk yatim mantong, bila peureulèe ukeue tapeugöt santunan ma aneuk yatim. Meunyoe tabantu aneuk mantong hana bantu ma, kan lagèe saban lagèe lawét nyoe tajak sikula, aneuk miet jak sikula, ibu-ibu MBG. Aneuk MBG, aneuk Taiwan, aneuk tayang bak aneuk, na ibu-ibu ma sikula, na peue, sie manok. Si manok sikrek ibu, pajoh lé aneuk, mak ibu ada tuleueng, mak ero ya bah. Ka keu aneuk bergizi, mak kurang gizi tapi. Ibi susu keu aneuk, mak hana lé susu. Ha, jadi kan tabantu, bèk tabantu aneuk mantong, bila peureulèe ma tabantu. Ukeue na, bila peureulèe kepada mak-mak aneuk yatim. Nyan lakèe meu'ah contoh nyang kadang bèk u até nyan nyang mak aneuk yatim. Ya, mak-mak aneuk yatim, ju keunoe. Aneuk yatim geutabi santunan aneuk yatim bila peureulèe geujak. Nyoe mak aneuk yatim nyoe. Droeneuh kak puta kamoe jôh. Geutanyoe lé Pak Geuchik. Seuôt lé mak aneuk yatim peue Pak Geuchik. Oh, man tu peue peugah hai Pak Geuchik. Ka nyang peureulèe kamoe bantu puta. Ilôn nyang na Pak Geuchik kan, reuncana lôn buka laundry Pak Geuchik. Lôn peugah laundry rah-rah ija gob, awak-awak jak u laôt nyan lé keubah-keubah ija yue rah bak lôn, nak meunan mesin cuci, oke. Ya, tuléh. Nyoe kak, nyoe mesin cuci tadi. Buka laundry, kan gara-gara laundry kan ka bantu aneuk-aneuk tu. Ha, droeneuh kak, ilôn nyang jih lôn jimeucok Pak Geuchik. Nyang keu mesin jahit apa? Oke, tuléh kak, nyoe mesin cuci. Oh, mesin jahit. Yuk, mesin jahit. Droeneuh kak, puta. Ilôn reuncana buka keudè nyan Pak Geuchik, es campur. Nyang keu pat aneuk mukat, inoe sampéng masa barô inan lôn boh. Nan, es cendol janda kembang. Bèk kon-kon. Bèk kon-kon, bèk na boh nan-nan macam-macam. Neumukat, mukat cindoi mantong. Nyang mi sampéng meulasah neumukat, nyan watèe seumayang, watèe azan, neutôb nan deungoe, gèt Pak Geuchik. Nyang keu neupeugah keudè, bèk ôk jambo-jambo khôk meunan Pak Geuchik, gèt-gèt. Tanyoe lam darah di hira leuputa lom. Darah geupeumulia lé Allah, darah-darah geupeumulia lé Allah. Bak saboh uroe Nabi teungku, Nabi neubeukam. Beukam. Maka na sunat beukam lé 40 uroe sigoe ka tuwoe lom nyoe. 40 uroe sigoe beukam. Nabi lé neubeukam. Nan doa mi beukam. Beukam peuteubiet darah lam tuboh. Keunan model ladôm jinoe nyoe jinoe ka na alat beukam nyan. Jameun geucok glah keunan. Geuteut apui nyang khôp geukhôp ngon glah. Nyang dudoe geucok-cok teubiet darah kuto. Rupanya Nabi lé neubeukam nyan neucok darah Nabi neupasoe lam kaca, meusi basa nyoe lam pluek lagèe. Neuhôi sidroe ureueng lé Nabi. Neukheun lé ureueng lé Nabi bak ureueng nyan, "Keunoe tajak ilèe." "Ada apa ya Rasulullah?" "Nyoe pat darah lôn nyoe, darah beukam lôn, tasöm beugadôh beuh. Tabeudôh tasöm beugadôh bèk na ureueng kalon, na tadeungoe, na. Ha, beudôh. Cok jak söm." Geucok darah Nabi lé ureueng nyan meugeubaplueng-baplueng. Geubaplueng sagoe nyoe geuneuk söm inoe, geutakot na ureueng lueng. Geutakot geuneuk söm keudeh, geutakot na ureueng lueng. Ho kuba darah. Rupanya teungoh geuba-ba darah nyan tinggai. Nabi na peureunah geukheun, "Meunyoe darah lôn," kheun Nabi, "meujampu ngon darah sidroe ureueng, ureueng nyan hareuem daripada apui nuraka." Di ureuëng nyan darah Nabi bak jaroe, darah beukah. Teuingat lé ureuëng nyan, geupeugah lé Nabi, "Meunyoe darah lôn ngon darah ureuëng nyan meujampu," kheun Nabi, "ureuëng nyan hareuem daripada apui nuraka." Nyoe darah Nabi ka na bak jaroe lôn. Meukiban cara beumeujampu ngon darah lôn nyan? Ci teumike lé, ci jaweueb. Geujép, mudah ureuëng nyan meugeujép. Óh lheueh geujép, geucok trok-trok, geubiawa ju keudeh, geugisa lom bak Nabi. Geutanyong lé Nabi, "Ka lheueh meusom ka?" Na ureuëng kalon, "Hana, aman, aman 100%, ya Rasulullah." "Pat meusom lam pruet lôn?" "Meukiban neupeugah?" "Lôn jép, ya Rasul." "Keupeue neujép?" "Droeneuh pernah neupeugah, ya Rasulullah, bila darah droeneuh meujampu ngon darah sidroe ureuëng, ureuëng nyan hareuem apui nuraka." "Keu nyoe, ya Rasulullah, nyoe, man darah droeneuh ka lôn jép ilôn, ka meujampu ngon darah lôn, man kiban lôn, ya Rasul?" Lagée nyan ju kheun Nabi. "Kiban lagée nyan, ya Rasul?" Ka geupeugah nyan ju, mulai saat nyoe detik nyoe gata geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka. Ya, ni lidah darah Nabi. Ilôn bèk sampai di luwa rumoh na darah lakoe tageukam nyan, ka niat cit beuna. Bah lôn jép ngon sapai darah lakoe dua awak piang sabu-sabu nyan meusigoe keudua dalam neraka. Hidayah atau lakoe teukeunong darah mamèh droe-droe neukeunong. Bukai lé. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, sini keumuliaan Nabi deh. Akhirnya dalam geupeumulia Nabi deh. Meunyoe tapeugah keumuliaan Nabi deh, dumpeue mulia. Trok bak silop, silop. Nabi Musa bak saboh watèe geuneuk tamong dalam Masjid Baitul Maqdis di Palestin, Masjidil Aqsa. Bak watèe Nabi Musa geuneuk beuet gaki geuneuk tamong lam meuseujid, roh mubeut silop-silop, geuneuk peutamong silop watèe. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa!" "Na lôn, ya Allah." "Suet silop. Bèk peutamong silop lam meuseujid." Meubeuroh geusuet silop Nabi Musa. Nabi Musa geusuet silop, hana geupeutamong lam meuseujid. Itu Nabi Musa. Tapi Nabi geutanyoe Nabi Muhammad, watèe Isra dan Mi'raj, geuék u langèt ngon silop, ngon silop geuék u langèt. Langèt keusa, langèt keudua, langèt keulhèe, langèt keupeuet, sampai langèt keutujôh. Ban watèe trôh bak langèt nyang keutujôh na Aras. Aras saboh teumpat nyang paleng mulia. Hinan meusapat ubena malaikat, meutriliun malaikat-malaikat. Malaikat-malaikat muqarrabun hinan meusapat. Bak watèe trôh bak Aras nyan, Nabi tanyoe geusuet silop. Geuteupeue nyan teumpat mulia. Watèe Nabi neusuet silop, tapi neukheun lé Allah, "Muhammad, bèk suet silop. Peuék silop, bloh silop, silop Aras nyan ngon silop gata. Gilho Aras nyan ngon silop gata." Maka Nabi neusuet silop, neugilho Aras ngon silop. Neukheun lé Allah Taala, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Adak meukon kareuna gata Muhammad meu-Aras that. Gilho Aras nyan ngon silop gata, gilho ju Nabi. Nyan nyang dub mulia silop na Nabi. Na taeu silop Nabi? Hana? Nyang na HP, enteuk bèk jinoe, woe enteuk tuléh bak Google, "Tolong kirim silop Nabi Muhammad." Silop Nabi Muhammad, ipeuleumah contoh silop Nabi nunggu kan. Silop Nabi na taeu dah keu gambaran, gambaran nyoe lakèe meu'ah. Nyang sôk-sôk tupi haji keunan. Ureueng sôk tupi haji nyan. Keunan nyang meutuléh inoe ladôm ijo inoe keunan. Ladôm kunèng. Nyang meunyoe neucok tupi neupeuduek keunan sab gamba, meunyoe tapeudong meunoe, lagèe hi pintoe geureubang meuseujid keunan. Bak tupi nyan, nyan gamba silop Nabi nyan. Man peujeuet peuduek bak ulèe teungku. Ulèe nyoe Aras. Ra'sun kepala, aras artinya tempat yang tinggi. Nyan geupeuduek inoe bak tupi. Nyan gamba silop Nabi Muhammad. Nyan geupeuduek teuh bak ulèe kamoe agam, nyan peuduek tupi nyang keunan, tupi-tupi haji ladôm saboh model na gamba nyan watèe. Itulah gambaran sendal Nabi Muhammad. Ci neu Nabi nyoe trok bak silop geupeumulia lé Allah. Nyang keudroe tanyoe kon uroe lahé Nabi mantong payah tapeurayeuk, trok bak uroe silop Nabi payah tapeurayeuk. Nyan dub geupeumulia lé Allah. Watèe ka geupeumulia Nabi tanyoe lé Allah, nyan meunyoe taceurita keu lahé Nabi, panyang ceurita nyan. Alheuh nyan meugeupeumulia teuk geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Pakon geupeumulia tanyoe meusambong ngon Nabi? Rupanya teuka meusambong kareuna tanyoe umat Nabi, geusayang lé Nabi, geupeumulia tanyoe lé Allah. Lagèe geutanyoe contoh lakèe meu'ah. Sidroe ureueng inong geumeukawen ngon teungku dayah. Ureueng inong nyan hana geubeuet. Ureueng inong nyan barokon bak sikula gobnyan. Karena gobnyan bak sikula geumeukawen deungon teungku dayah. Meunyoe jih ka ihôi teungku, gobnyan peue ihôi? Umi. Pakon gobnyan umi, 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 mandum ka ihoreumat gobnyan, padahai gobnyan meufatihah han glak. Tapi karena ka jeuet keu peurumoh teungku. Nyan. Ijih meunoe mantong contoh. Nyoe contoh laén nyang paleng toe. Polpen. Nyan polpen neukalon. Nyan bak soe iduek polpen nyan? Meunyoe iduek polpen nyan lam gantong ayah dicot ruwong. Iduek lam gantong ayah. Nyan mulia polpen nyan. Ban geusut polpen lé ayah geukheun hau keunoe jak siat teungku. Neutulông tuléh siat lom HP pulan, nyan polpen. Sat, nyan bak tacok polpen ka meutindéh jaroe. Sat, tacok polpen, lheueh tatuléh pulan. Entée tapulang bak ayah keuntang, lom ka nyoe pat ayah. Nyan polpen-polpen mulia. Pakon mulia poi? Meunyoe iduek polpen nyan bak toke sawét. Hai. Ka tuléh sigoe leumui nyan, peue miti. Ha, ka tuléh leumui HP di pulan. So, entée tapulang ka meunan, ha, ya, Pak, ha, oh, ha. Nyan nyan trueng gurée likot nyan po. Ha, bak pulang, bak jok lagée nyan, bak pulang. Pakon salah teumpat. Oh, kulét leumo, aduh, kulét leumo nyang meunurot bak iduek. Meunyoe kulét leumo nyan iduek bak Quran, tacok kulét leumo, tarah beugleh, tapeugöt keu lapék Quran. Poh 9 malam ureueng beuet, poh 4 ureueng beuet, poh 4 malam ibeuet, icok, "Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum, taqabbalallah." Icok. Icok. Kulét leumo icok. Pakon? Imeungon ngon Quran. Ha, ni poh 9 malam icok kulét leumo lé ureueng. Pakon ngon ni Quran. Tapi cicok kulét leumo rhah beugleh adai butôk, peugah keu tambô, peuduek bak meulasah. Poh 9 malam dihambu lé gob. Iseutôt kayèe hai reumpok ngon gob peunyeumpôh jadeh. Poh 9 icok peue mipèh. Bang geurubum, geurubang, geurubum, jipèh poh 9 malam. Sangkira jipeugah haba kulét leumo itée nyang bang, keupeue poh 9 malam hambu kèe bang. Beutôi lé ureueng poh sawoe hai leumbak. Man sawoe neupoh lôn. Keupeue neupoh lôn? Ka meungon lôn ngon tambu ma. Salah ngon. Itée nyoe meunurot ngon salah. Itée nyoe ngon Kapolda tameungon. Ngon Kapolres tameungon. Jeuet keu supir Kapolres. Supir Kapolres. Taba moto-moto Kapolres. Telewat bak jalan, na awak sweeping tu. Sok sweeping, tadem lampu dua goe, tet-tet dulu. Meunan idong. Ieu BL plat nombor isa. Idong ju awak laén meunoe jaroe teungku, awak peulisi-peulisi nyan. Pakon Kapolda lewat. Nyang gura singoh ijak Kapolda hana moto tok, tapi moto-moto ihoreumat lé. Padahai supir di dalam. Pakon supir Kapolda. Ban tameungon ngon Kapolsek tanyoe, ya. Suam, ban tameungon ngon camat, ci ngon camat, suam, ban taduek sampéng camat, ipeumulia lé. Itée ngon hansét jaga tong pemilu tameungon. Meunurot nyan ka, watée na pemilu sagai dia. Nyan, meunurot ngon. Ban tameungon ngon abu tameungon, ngon ulama-ulama, ban tajak ngon ayah cot trueng suam, tajak bak khanuri, preh ju kan. Kan kadang di sampéng ayah, mat jaroe ayah ju taculok jaroe ju keunan lam geutiek ayah, nyang meunoe tamat jaroe ayah, pura-pura kan tapeutimang ayah aja kan. Padahai ngai peutimang nyoe deh kau. Itimong lé ureueng jaroe ayah, suam picu. Ibalek-balek. Man jaroe nyoe sila geutiek, ya, ada jaroe tu. Maka tu na ureueng suam picu gom ju. Jaroe ayah dua go, jaroe tanyoe. Licong jaroe tanyoe takheun lom ka eu tanyoe ciret, kan, takheun. Kan? Icong jaroe, pakon tameungon ngon ureueng malém singoh, ci bèk jak ngon ayah, jak sidroe, "Assalamualaikum," na topi. Pakon ipeumulia, taduek sampéng ayah nyang kong-kong pangga baju ngon mangat-mangat, ci sya baju peuduek sampéng. Ikeue ayah peuduek, ayah ci hana pajoh, kan? Geutanyoe jak buet lah. Pulang tanyoe-tanyoe supir ayah, agak apa nyan, ci muda ambo ju deh, ayah ci cilek-cilek saja, beurangkat ju kan. Ni tanyoe kon na apa ni, na hana thô pingan, ni dah beudôh. Menurut ngon. Meunyoe meunan tanyoe tameungon nyan, pakon tanyoe geupeumulia lé Allah? Karena mulia Nabi Muhammad. Dikna mulia tanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Nyang peurtama, meunyoe taatô nyoe cit panyang cit keujadian nyoe. Tanyoe geupeugah lé Allah Taala, khatimin nabi, tanyoe khatimin nabiyyin, penutup segala nabi. Meunyoe meunan nabi tanyoe nabi nyang terakhir. Meunyoe meunan tanyoe nyoe umat nyang terakhir. Pakon geupeugah tanyoe jeuet keu umat terakhir lé Allah? Peue keulebihan geutanyoe jeuet keu umat nyang terakhir? Rupanya ureuëng nyang terakhir hana preh gob. Nyan keulebihan. Hana preh gob, karena nyang preh gob nyan kon ureuëng akhé, ureuëng awai preh gob. Nyan kan? Kon ureuëng awai preh gob. Jadi ureuëng akhé peue ka hana preh-preh. Meusti lagée bunoe lakée meu'ah, keu cuntoh. Inoe na khauri tanyoe, tanyoe lheueh mugreb na khanduri deungoe. Nyang preh, nyang geupreh-preh lé ureuëng nyoe, soe geupreh? Ka ureuëng akhé ka. Nyang akhé soe lom itu alam cu. Nyang laén meupreh-preh di paja, andro paja, andro uta trép, na ka droe nunggu. Ilong hana kupreh lé ka, meunan droe lom bah ambo ju. Kupreh preh mangko. Nyang hék ureuëng awai preh ureuëng akhé. Itu nyang akhé ka teupeu pi. Meunyoe meunan peue keulebihan tanyoe umat akhé jameun, tanyoe nyoe hana payah tapreh gob. Teukeudi meuninggai tanyoe hana preh gob. Nyang susah ureuëng awai nyan, umat-umat Nabi Nuh jameun nyang ka meuninggai meuploh ribée thon lam kubu. Hana bangkét-bangkét lam pakat, hana habéh tanyoe dan preh tanyoe. Meusti keunong poh awaknyan lam kubu nyang salah-salah, mu lé geupoh lam kubu, ka tanyong cit lé umat-umat Nabi jameun ka. Keupeue neupoh kamoe sabe-sabe, hai malaikat? Hana kiamat lom, hana kiamat lom. Oh, lheueh kiamat teungoh barô bangkét, nyan ka piôh dapah hana poh lé. Ma pajan kiamat? Geuseuôt lé malaikat, "Hana, awak meunasah barô keunoe beumeuninggai." Meunasah lôn, oh, ya ramé beudôh, lôn meuninggai awak. Geuseuôt lé umat Nabi jameun, umat Nabi Nuh, "Ma keupeue kamoe preh awak meunasah barô? Awak nyan barô meunasah mantong barô peugah, pajan meuninggai." Geuseuôt lé malaikat, "Awaknyan umat Muhammad, meunyoe kalau habéh awaknyan ban kiamat donya." Jadi, teuka kiamat nyan, habéh tanyoe mandum, tanyoe nyang terakhir. Alèh nyan tanyoe hana trép lam kubu, awaknyan meuploh ribée thon lam kubu, tanyoe blub habéh maté mandum blub kubu, ka kiamat tanyoe, ka bangkét. Di awaknyan meuploh ribée thon ka ipreh tanyoe lam kubu. Ya, nyang awak. Jadi tanyoe bèk trép lam kubu, bukan? Oh, lé geupeugah tanyoe umat nyang akhé bèk trép, umu geupeupaneuk. Ya, keulebihan umat Muhammad, umu paneuk. Makai tanyoe dak na doa panyang umu, hai ka panyang. Doa sagai panyang, umu pane panyang. Tanyoe meunyoe taseutôt umu Nabi, umu Nabi tanyoe 63 thon, na peugah leubeh peuet uroe, 63 lewat peuet uroe umu Nabi. Bèk lakée meu'ah. Nyang ureueng-ureueng syiek lôn tuan nyang tuha-tuha lam kawan yub-yub teulat, na nyang 63 ka meunan. Nyang keu peuet uroe teuk sagai. Dakwah terakhir ni. Ada juga, kata Prabowo nyoe sagai tu. Hai, ya, kata Nabi lakée meu'ah. Kadang cit panyang umu droeneuh. Tapi umu tanyoe hana lingkeue, umu 70 jareueng. Langka na ureueng nyang umu 100 keu langka bak tanyoe, walaupun na. Tapi di nan umu tanyoe, doa panyang umu na. Engkau imeum mai meuseujid asai di seumayang, "Allahumma tawwil umurana." Neupeupanyang umu kamoe, ya Allah, wa sahhi ajsadana, wa nawwir qulubana, lakée beutrang até, Allahumma tawwil umurana. Al-Fatihah. Bak geutrang meusidroe bak ringan, abéh umu. Bak ringan meulatah, "Pumpa pakon kamoe jantong." Doa-doa panyang umu, na umu inan. Geupeupaneuk umu lé Allah. Rupanya umat Nabi Muhammad lheueh umat akhé umu paneuk. Keupeue paneuk? Pada hikmah geupeupaneuk umu umat Muhammad. Bèk le maksiat. Bèk panyang dosa, bèk le dosa. Dum-dum umu dia cit uroe nyoe, na nyang sehat-sehat, na nyang umu panyang bacut geukeunong peunyakét. Asam urat, kolesterol, gula, macam dum uroe nyoe. Rata-rata peunyakét kolesterol. Nyoe, yub tenda nyoe. Nyoe meunyoe tapeuriksa bak dokto malam nyoe meusti nyang sehat baru jeuet woe, meunyoe na meudua nyang jeuet woe, laén sehat, sakét dum. Ya. Muda cit khém saja. Ha, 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 kereta jantung. Gula, kolesterol lah, kawai asam urat. Ini meuhi-hi awak asam urat di muka ni. Nya, ai walaupun lôn ureueng peugah lagèe nyan, ya. Ini lupa sakét. Pakon geupeugah sakét, geupeuamphon desya hai Tuhan. Geupeuamphon desya, gara-gara keunong peusakét, ka tinggai keu Tuhan. Allah Rabbi, ya Allah. Allah, kana Allah bak babah. Meunyoe geupeusehat sabe-sabe, tuwoe keu Allah. Lagèe tanyoe ék moto, ban taék moto, Pajero Sport, AC leupieng, phèe-phèe dalam, ipuplueng tu, si bak jalan tol ipuplueng. Soe na tinggai keu Allah. Keunong jalan-jalan tol, musik di dalam kok tip mantong 50 juta yum tip. Su musik tung, tung, tung. Lagu-lagu rock kan. Maka talang rock sagai tinggai. Anu itu juga hana tinggai di pop meunan. Hai, lah, meupuji lagu-lagu rock nyan, ke talang rock, lang lagu rock nyan teuingat di meupuji. Bèk hana muphom. Pajan teuingat keu Tuhan. Man nyang keunong jalan nyoe sab, jalan nyoe keunong bak lhok, nyang keunong pulai keudè kurang malèe. Iréh, keudè. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan barô la ilaha illallah dalam. Maham bom sabah, hei, hei, meuapi-api, ikeu lé geupeu geuliya, geuliya. Tapi bang keunong jalan brôk, bum, tiba, bum, la ilaha illallah. Barô la ilaha illallah. Nyan keuh jeuet pakon geupeugah bala trép-trép sigoe Tuhan hana teubiet-teubiet. Ingat, ingat keu Tuhan. Dia ka trép-trép, ka teunang-teunang, ka teungoh geumbira, teungoh ipeugöt nyoe, ipeugöt jih tu, ipeugöt kota konser lawét nyoe, pampung-pampung, peugöt mulod-mulod konser, ipeugöt Muharram, Muharram peugöt konser. Teunang-teunang, geuyok-yok donya Tuhan geupeugöt geumpa. Aduh, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Geumpa, nyang bagah-bagah dituléh, tuléh bak gempa, di situ ada terasa gempa. Oh, di sini berat kami gempa. Balah belah deh, aku semalam jatuh dari tempat tidur gempa. Di situ berapa gempanya? 6,7 skala Richter. Di sini Richter-Richternya hilang. Meukeunong keu NTT baroesa, mandum 7,7. Ya, ini tabrak nama berarti. Asai kan, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Kamu gak ke motor bunoe. Menyipung sare musik di dalam lagak, soe na tinggai keu Tuhan. Tapi bang keunong, berarti, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan kan ureueng Islam aku Cina yang mati. Nyan watèe tsunami Aceh. Teugumbok teuh watèe tsunami, bak tanyoe nyang yue peureudèe meuria, teugumbok kudeh nyang kon ka tuho dah ijak. Lé, dari jak Serani nyang ijak bak meuria nyan lé ho keudeh. Ikudeh sang meunurot hi keudeh na ureueng peugah sawang nyan. Nyang mandum meurati, la ilaha illallah, la ilaha illallah. I Cina, i Peunayong, i Raitung, i meurati, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Oh, la ilaha illallah. Bukai lé. Ya, geupeugah sakét lé Allah Taala. Jadi hikmah sakét nyoe teungku, nak teuingat keu Allah. Teuingat keu mak, dia sakét-sakét teuingat keu mak. Aduh, mak. Aduh, mak. Aduh, mak. Nyan di ureueng inong lakoe di sampéng. Aduh, mak. Dua lakoe, kèe ka. Aduh, mak. Sakét dah, mak. Sakét dah. Ada boleh kan? Aduh, lakoe. Lakoe sampéng. Sakét kan? Teuingat keu mak. Aduh, mak. Ka teuingat keu ureueng. Cit, ilako pih lagèe nyan. Teuh sakét, aduh, mak, sakét dah, mak, sakét dah. Pakon, mak, aduh, mak, sakét dah, mak. Padahai peurumoh sampai ka jitambiet di lalu peurumoh. Nyan teuingat keu Allah, teuingat keu ureueng chik. Gara-gara sakét. Nyan hikmah umat Muhammad. Umu geupeupaneuk, geupeusakét lom. Tanyoe ka keunong asam urat. Nyang meureuka juga lom asam urat, hana pre-pre Medan. Saya ka uroe Sabtu, keudeh keu Medan. Plat BL keu KBK. Jak Medan, makam teuga bloe BK, BK, pakai plat BK, ngat mudah urusan Medan. Trok Medan keudeh alasan meeting. Payah trok Medan keudeh ka jak peuberes meeting. Hai keu contoh kon mandum lôn keumeung peugah, ka éh ngon inong nyoe, ka éh ngon inong jih, adak nyan woe keunoe puwoe peunyakét, ka HIV AIDS, ka keunong peunyakét AIDS, nyoe dum ka di Aceh nyoe. Tadeungoe bak tanyoe jih, tadeungoe bak koran Lhokseumawe peugah Banda Aceh sare ka keunong peunyakét HIV AIDS. Nyan keuh wak-wak nyan. Tapi geupeugah teuk na keunong peunyakét, ka keunong asam urat, kadang na meudua goe ka pernah tajak-jak. Nyoe ka han ék lé. Itelepon di Medan, "Pak, kapan balik, Pak?" Rot takheun, "Han keumah lé, aki jikok jih peudupat." Pakon keunong asam urat. Ka hana lé, ya, ka hana panyang maksiet. Jadi nyoe hikmah geupeugah lé Allah Taala, umu paneuk bék panyang maksiet. Artinya lé umu paneuk na diskon. Itu kelebihan umat Muhammad. Umu paneuk dia umu 60, meusti na diskon. Peue diskon? Geupeugah umu balek. Kita nyoe kan ban lahé bak ma taklif laju geupeubrat huköm hana kan? Ha, kamoe agam umu 15 thon lé, baru geupeuwajéb seumayang umu 15, itamong keu 16 ka wajéb seumayang. 15 thon, nyang keujeuet 15 thon nyan koh. Meusti na umu tu 20, plak maté, umu 20 thon ka meuninggai. Koh 15. Koh 15, umu balek. Berarti 5 thon sagai wajéb seumayang. Meunyoe tinggai bak dayah 4 thon. Kok beureh ka, ureueng tinggai bak dayah cuma beureh. Tanyoe bak dayah nyoe. Nyoe dumpu seumayang tanyoe, duha na tanyoe, seumayang rawatib, hana pri, dayah, dewa rumoh, na dayah empat takau. Oh, i dayah seumayang suboh, ya rutin. Kiban rutin dayah bayan. Geubeudôh beungoh jak trok-trok rata bilék, jak bak ie, han tajak bak ie, beudôh ie jak bak tanyoe. Puih dayah. Mi teungku nyang jak teungoh ie geujak. Yum dua, dua. Leumah rayong dan bru dua. Ha, na kan. Man nyoe 4 thon tinggai bak dayah. Alhamdulillah, seumayang bak dayah na 4 thon. Sedangkan umu nyoe 20, koh bak dayah 4, maka sithon sagai meumasalah nyan tatinggai gampông, bak tulak-tulak meuteumé tinggai seumayang. Na leuho tanasa, na leuho tanasa, na mugreb, na meunan-meunan nyang tatinggai-tinggai nyan. Ban nyoe takoh-koh keu siteungoh thon sagai dah tinggai seumayang. Nyan keuh siteungoh thon nyan geutot lam nuraka. Teuma meunyoe siteungoh thon geutot lam nuraka tu, aci neubayang tu. Siuroe di akhirat, siuroe di akhirat, 1000 thon di donya. Siuroe dek, 1000 thon inoe. 1000 thon. Sedangkan umu tanyoe tanyoe cit padum sagai. Siteungoh thon. Maka na trok meusijeuem di akhirat. Hai siteungoh, siuroe dek, 1000 thon inoe. Sikhan uroe di akhirat. 500 thon inoe di donya. Lima, sikhan uroe dek. Mai tanyoe umu tanyoe 500 thon dan. Mangka beu ôk sagai na trok 4 menit sagai geutiek lam nuraka nyoe. Dia dah kalah kan weh, keumah-mah tu. Tanyoe keuneuk peugah perbandingan. Maka hana treb tanyoe sua bang geutiek tanyoe lam nuraka. Beda ngon umat Nabi laén. Geubri umu 1000 thon awaknyan. 1000 thon teuga that ibadat, 100 thon, 900 thon maksiet. Ci neubayang 900 thon maksiet. Teugeutiek lam nuraka, angoh hana geubali-bali. Mai tanyoe ka, ka banyak tanyoe 2 menit sagai plak geutiek umat Muhammad. Sa teungoh geutiek keu malaikat 100. Ureueng jih bri, awak droe teuh, awak masa tu. Awak masa baru, baru jih bri. Tu malaikat beda-beda, hana beda, asai kami peulimpet na ureueng jih. Awak droe ni, awak umat Muhammad, itu dot inyoe di Muhammad, ureueng jih bri, pakai ureueng. Hana teuh beutôi. Tapi umat Nabi laén ka angoh nyan, ka balek jubah nyan deh. Awai baru 200 thon, 800 thon dui nyan. Hana teubiet-teubiet. Nyan rupanya kelebihan umat Muhammad. Umu paneuk, desya niet hana treb lam nuraka. Ya, nyang keuji pèng lakèe-lakèe punya umu. Bahaya ini. Agak nyang kana umu. Nyang lakèe doa malam nyoe nyang ubé yub tenda awak inoe nyang dua bumi nyan mandum. Oke. Kau meunan. Dah meudeh dah kurang dosa baju. Ya, lah, ngon awak jeuet deungoe dakwah kadang malam nyoe tajak pada ya, lalu ampun dosa. Lakèe bak pintoe pageue ya, habéh ju umu mandum. Ubé, ha? Malam nyoe amin bak dia, ubé. Jadi itu hikmah umat Muhammad. Ada nyan pula geupeugah umat akhé zaman, umu geupeupaneuk, gasien geupeugasien, nyan trok bak gasien na kelebihan. Gasien. Di umat Nabi Muhammad doa kaya na, tapi gasien. Na jawaab bunoe cit. Doa, doa kaya. Teungku imum majlis seumayang. Allahumma ya Ghani ya Hamid, Ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud, aghnini Bak kaya nyan kon kaya harta, geupeugöt kaya até lé Allah Taala. Geupeutamah kan. Sidroe ureueng geupeugah lam kitab, geujak u laôt. Jak u laôt, nyoe tanyoe ngon bot lah, atawa ngon jalô. Jak ngon jalô. Sop geupeudong jalô. Keumawe sampéng nyan na ureueng, ureueng kafé. Kafé. Blah danoe ureueng Islam, meuti ata kawé, blah ata kawé. Di ureueng kafé nyan, peue-peue nyang na nyoe bak nyoe itina. Ipot angén itina, angén itrön geulanteue-geulanteue itina, jih itina. Geurupong-geurupong, itu meunak keudroe macam ikheun pula nyoe, oh Tuhan, nyoe hana neubi puléh, pet-pet keudroe. Tapi jipeunoh eungkôt lam buet. Di ureueng Islam lam rumoh, bismillahirrahmanirrahim. Bom pun pun, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ka dikhan uroe beulama madeueng sineuk ka. Nyang pi beulama-beulama madeueng, beulama nyang hana madeueng sineuk ka, ha? Sineuk tok ikab eungkôt. Malaikat watèe jikalon nyan, weueh. Weueh. Mulai beungoh kacok uroe bismillahirrahmanirrahim bak babah meuseulaweuet eungkôt beulama tok sineuk ka. Beulama madeueng, batèe lam ulèe nyan. Nyan ikab eungkôt, ibarat deh nyang teunak peue nyang meureumpok, jih ikab peunoh jalô. Geukheun lé malaikat, "Ya Allah, Tuhanku, nyang blah ranoe Teungku, ya, nyang blah ranoe, ya Allah, ureueng mukmin nyoe, iji baca bismillah, imeuseulaweuet, tapi pakon sineuk ikab eungkôt, nyang blah radeh itu meunak, mulai beungoh-beungoh cueng itu meunak, jiharap halat bot ikab eungkôt." Geupeugah lé Allah Taala, "Wahai malaikat, bèk keunan ka-eu. Ci kalon keudeh bak Lauh Mahfuz." Kalon lé malaikat bak Lauh Mahfuz, geu-eu teuk ureueng nyang meuiman nyoe, ureueng Islam nyoe, rupanya ka geutuléh lé Allah syurga nyang sangat luar biasa. Geupeuleumah keu syurga nyan ka geuseudia lé Allah, uma luar biasa karena keusabaran gobnyan. Geupeuleumah keu ureueng nyang ikab eungkôt peunoh bot jih, jih geupeuleumah nuraka Tuhan teumpat jih, khup hareuem nuraka. Geuteupeue lé malaikat, "Oh, ma ya Allah, meunyoe dumnan syeuruga neubi keu ureueng nyang ikab eungkôt sineuk nyan, neupeuleueh nyang ata-ata sineuk nyan, neupeuleueh peulai keu." Nyan ban keuleubehan neukalon. Nyan bak saba geuh nyan. Mata beuhi meunan. Maka hadirin yang berbahagia, ini keuleubehan tanyoe umat Muhammad meunan kepada Allah. Hék tameudoa, doa kaya, hana kaya, geubi saba lé Allah. Nyan bak saba nyan bak héh tikhem, silop gada, manok maté gada, jangen gada, héh tikhem, kiban tapeugah, sekali na rezeki, nyan ngon wab nyan Allah Taala seunang keu ureueng nyan. Nyan, maka umat Muhammad han geupeukaya lé Allah, geupeugasien. Aci nyang kaya-kaya, nyang kafé-kafé, kafé teungku luar biasa geupeukaya. Dum na kaya Cristiano Ronaldo, kaya that-that Cristiano Ronaldo, kafé. Donald Trump nyan dum na kaya, kafé-kafé cit na kafé geupeukaya Tuhan. Tapi ureueng Islam na gasien-gasien udeb. Teungku Imum rumoh, Teungku Imum rab-rab rumoh. Ingat nyan doa-doa kaya abah-abah. Doa-doa bantuan, doa bantuan. Ya Allah, Tuhanku, neubantu kamoe, neubantu kamoe. Tapi bantuan, insya Allah, ureueng laén. Teungku Imum ka keuneuk doa-doa kaya. Nyang padahai ngon kok ngon Pak Geuchik, Pak Geuchik pian ngon bantu. Asai ka na meusoe geucukèh lé Pak Geuchik Teungku Imum, nyoe tabri Yasin Teungku talakèe. Giat, giat meudoa dalam, ya Allah, neukirém bantuan, neukirém bantuan. Oh, laén-laén. Kita pe rumoh Teungku Imum lewat. Nampak rumoh Teungku Imum, ada apa? Mana? Lagi jak banjir uroe nyan, watèe jak, yu, watèe trok bak rumoh lôn teuplah, iya meunan. Seunang geuh di até lôn. Rupanya dalam peunoh ié, watèe ka peunoh u dalam mandum teuma. Bukan lebih kuat kat dia. Rupanya geupeugasien nyoe. Keupeue geupeugasien? Bèk panyang urusan di akhirat. Ureueng gasien hana le geuteumanyong. Nyang brat geuteumanyong, nyan ureueng kaya. Nyang ureueng kaya geuteumanyong, hai glah-glah ureueng kaya. Kacai peugah, geujak teuidrop neukalon ureueng kaya, han glah-glah urusan ureueng kaya. 300 boh peurtanyaan ureueng kaya. Ulôn menteri-menteri teuteumanyong cukôp trép-trép nyang korupsi ureueng-ureueng kaya-kaya nyan, that trép teungku. Ya. Tapi ureueng gasien pane le trép mé. Bak ureueng kaya bèk tanyong harta dari pane, pat neucok harta nyoe, pulan, pulen, bak ureueng kaya tanyong. Cim-cim manyang nyoe contoh. Tanyong bak ureueng kaya pertama, "Na seumayang?" Kheun lé ureueng kaya, "Na, na, tapi lheueh tinggai." "Peue jeuet tinggai?" "Sibok." "Peue jeuet sibok?" Moto bikul lhèe boh jih meukeumah. Alèh nyan moto Prado inan meunyoe watèe nyang ka reuloh. Pobrek ilong idéh reuloh. Lôn jak saweue lampôh sawét pulan toko peue ini itu nyan mantong nyang keu lôn tinggai na. Na puasa. Peue bak ureueng kaya. Na, na, tapi lôn tinggai. Peue jeuet na puasa. Aja banyak lôn keunong peunyakét lambung, hanjeuet lôn teundeuk ini itu pulan pulen ka nyan lôn bermasalah. Nyan na jak beuet. Ureueng kaya nyan na jak beuet. Aci na peurintah aneuk miet nyoe, nyoe aneuk ureueng kaya nyoe, pat kuat aneuk ureueng kaya, kan dak na meudua droe lé kawan. Hai, jak aneuk ureueng gasien. Aneuk ureueng gasien dia jak jok bak dayah, sang jak jok bak dayah. Aneuk ureueng jak jok bak dayah. Geukheun bak dayah nyoe hana teurimong lé inoe bak dayah nyoe. Ha, hana pat jih lé. Soe aneuk ureueng gasien? Neutong hana tong, hom neubri lom, hana tong lé. Hai, neuba, neuba. Aneuk ureueng gasien. Hana bilé, hana bilé abang nyoe meuseujid jih na. Bak-bak nyan jih na, nyan aneuk ureueng gasien jak jok cuma. Aneuk ureueng kaya bang jak jok aneuk bak dayah. Nyang pertama kalon sa, kalon pat bilik. Alèh nyan na pakai AC peue hana. Alèh nyan nyang pendidikan inoe na peurunoe bahasa Inggris peue hana. Meuntèk bahasa Inggris meuntèk. Na beujeuet bahasa Arab dan sebagainya. Ada beujeuet bahasa Arab, na gob-gob nyoe beujeuet bahasa Inggris. Aneuk ureueng kaya, alèh nyan fasilitas olahraga apa. Alèh nyan geujak u likot ié kiban hi, meunyoe na gleh ié pulan. Aneuk ureueng gasien beunaga lé nyan. Keu ié ngon ilhop, ié rumoh pih ngon ilhop ié di mana. Hah? Jak di mana inoe sa, mantap kopi nunggu na pada ié manoe, manoe hana ié manoe tan, lapan uroe na ié manoe, hana tan, bèk manoe-manoe di nan tengah pada. Nyang mana lanjut tipe? Ilôn lakèe meu'ah keu aneuk miet, jameun lôn ajok icot rhueng siat nyan. Ingat lôn dudoe, ho jak blang tadi. Alhamdulillah, ka seumeubeuet di blang tadi. Watèe lôn ajok uroe jih, ka lôn peugah nyan bak abi uroe jih, bak pimpinan dayah almarhum. Ka lôn peugah. Ingat lôn bak tinggai inoe lôn, lôn peugah, lôn peugah bak jih, lôn ikeu ureueng nyoe lôn peugah. Ka beuet inoe lôn peugah lôn. Nyan bèk ka pike keumalém, keu beulagèe Abuya Mudawali, hana mungken. Bèk ka pike ka beulagèe Abon Aziz Samalanga jameun hana, ubak ilôn. Ubak ilôn asai ék ka peugah dayah beu, dayah beu Kuta Krueng, keuramat keu dudu Abu Paya Pasi, ka jih kawoe ubak. Nyan ka meunan jameun. Meusti ka peugah, hai kuduek dayah nyoe, hai ka duek kada ubak. Ka plueng-plueng keu jih inoe kuta-kuta, nyang bèk kawoe dayah ubak, u gampông ubak. Hana kawoe ubak. Rupanya hai duek lé icot rhueng, mijak tu blang Beulade. Idéh blang Beulade ka trép, idéh blang Beulade. Nyoe kana dia di, idéh blang Beulade. Nyang meunan kupeugah bai. Meunyoe ipeugah hai kuduek, inoe dia, hai kuduek kadang ubak. Kah bèk kawoe ubak. Oh, hai kuduek, inoe dia, hai. Hai, inoe. Nah, jadi guna. Aneuk meunan, aneuk meunan. Ka trok dayah nyan, ipeugah ilôn deuk-deuk droe. Inoe deuk-deuk droe di dayah. Inoe rumoh cit deuk sabe, sabe deuk. Hai, inoe bak keunoe Ustaz, dayah meuliti macam tu. Alhamdulillah. Ya, benar dia. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ya, ureueng kaya payah jak jok aneuk bak dayah. Aneuk dayah ureueng gasien. Ikamoe jameun dia bayan. Lam depan. Ilôn jameun teuulah tu. Ulah gaya jameun. Tapi kalau lagèe nyan, nyan ka lagak that. Jameun ka kayém geuatô bapeuen lé watèe, na bapeuen peugah-peugah lé. Watèe lôn, dia ada peugah lôn, na susah, dengan dia, bang, pun ikut, peugah lôn. Ureueng jih peue-peue ié teuka, nyan duduk kubalah, watèe jai, jai guru beuna kali, peue ié teuka, ya. Bukan, hai, kan berencana balas dendam, dia kata. Tapi agama yang bukan Allah Taala. Ya, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, geupeugasien dia. Rupanya hikmah gasien hana lé peurintah ureueng kaya lé lah, hana habéh-habéh peurintah di akhirat. Nyang na jak beuet, na puasa, na kajak tanoh suci, na kaboh jakeuet, kok jai peurintah. Ureueng gasien pane na peurintah, peurintah di akhirat. Bagi nyang na seumayang, beutôi ureueng gasien. Pada jak aneuk seumayang. Bah, ho tajak aneuk seumayang. Beutôi malaikat, kan kadang na sibuk, hana sibuk sapeue lah. Peue sibuk lah. Ilôn bot ku hana, moto kutan. Na peureulèe dah ngon ureueng becak. Geujak geucukai ureueng becak. Pak, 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 breuh, breuh. Pak, becak, Pak. Ya. Lé, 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 plak, lé. Udép ju becak, oh, beurangkat. Geutanyong lé ureueng becak, "Mau ke mana, Pak?" Geutanyoe bak ureueng kaya. Badrin, dia baca, baca. Dia payah beli ke. Ho nyang geujak neuba-neuba ju. Mumet lagi ureueng cak, meugeujak laju, geuceurita lé ureueng kaya nyoe, "Pak, nyang sampéng that nyoe nyan, nyan rumoh lôn, Pak. Nyang raya nyan kan, Pak, droeneuh peudong becak nyan, bak pintoe pageue lôn nyan rumoh lôn, Pak." "Kok naik becak droeneuh?" "Lôn ka siteungoh jeuem leubeh lôn peudong moto, lôn kalon droeneuh teungeut ateueh becak." "Nan jipeue, Pak?" "Lôn lhèe malam ka hana teungeut. Lhèe malam han item teungeut, Pak. Rumoh lôn AC leungkap, teumpat éh, spring bed, cukôp leungkap fasilitas, Pak. Hai bela rumoh, Pak, cukôp lagak, bèe wangi dalam, tapi lôn lhèe malam han item teungeut, Pak." Geutanyong lé ureueng becak, "Pakon han item teungeut droeneuh?" "Nyang peurtama, Pak, lôn perusahaan lôn teungoh na di ambang bangkrut. Nyoe keuneuk bangkrut, lôn susah. Dolar, harga dolar meulambung tinggi pula. Lôn aneuk tok saboh, Pak. Dan aneuk lôn nyoe peue nyang peugah hai berarti. Kuyue jak sikula le that tinggai han item jak sikula, jak kuliah han item. Kok susah kok, Pak. Maka lôn harta lôn kok jai aneuk kok saboh, kok susah lôn. Maka lôn lhèe malam han item teungeut. Lôn kalon droeneuh meugroe-groe teungeut di sampéng awak péh rapat i teungeut, Pak. Peugah resep, Pak, ci neupeugah bak lôn, lôn hawa keuneuk éh lagèe droeneuh, Pak." Geusok lé ureueng tarek becak, "Peugah lé resep lôn, kata peue, kata peue, kata peue, peue pikée man. Aneuk pikée beutôi ilôn, ilôn masa ina meureumpok péng 50 ribèe siuroe kutarek becak, kubloe makanan, wah, wah, habéh. Ah, urusan payah makanan, teungeut malam. Laén sapeue dan pikée singoh, pikée lam lé 50 ribèe teuk, tarek becak. Nyoe na leubeh, alhamdulillah, baik." Oh, ma, rupanya nyang han item teungeut lôn gara-gara harta. Droeneuh aneuk, Pak, padum boh? Ilôn aneuk keumeupeuet, droeneuh peuet boh aneuk teungeut, ikei saboh teungeut. Ada abang nyan, Pak, padahai péng droeneuh nyan aneuk ramé, tapi droeneuh teungeut, lôn han item teungeut, Pak. Ka keujak-jak cerita, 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 tem dudoe that trép ka jak ngon. Geupeudong Honda, plak geupeudong Honda. Jadi droeneuh geukheun lé ureueng nyan, droeneuh Pak susah, nyoe susah that lôn bae. Geutôi lé ureueng tukang becak, uroe nyoe lôn ka susah, Pak. Pakon? Gara-gara droe susah droeneuh jak peugah bak lôn. Gara-gara susah droeneuh ka jak peugah bak lôn, lôn ka susah. Nyang peurtama, dua boh ka susah lôn gara-gara droeneuh, Pak. Pakon? Ilôn susah keu minyeuk Honda ka abéh. Oke, aman, aman, aman. Keu minyeuk becak lôn ka abéh. Droeneuh kutanyong tujuan hom lôn peugah. Aneuk dua boh droeneuh minyeuk Honda ka abéh. Geutôi lé ureueng kaya nyan, meunyoe meunan, inoe mantong, Pak. Mangat peue ngon kutelepon supir, geucok péng 1 juta rupiah plak geujok. Geukheun lé ureueng becak nyan, le that geuh, Pak, neucok ju keudeh, Pak. Geucok ju lé ureueng becak nyan, geuboh minyeuk, jak woe nyan, hana jak keumarék lé. Eunteuk malam meuhan teudeungoe ureueng becak nyan, tinggai geukheun péng 1 juta. Ingat keu masalah ureueng nyan, ingat péng 1 juta, hantom meupak péng 1 juta, keu keumarék sigoe ureueng, paku, malam hana. Tidak dudoe teuingat nyan, nyoe masalah gob ka lheueh masalah akée. Barangkali 50 ribèe teuingat gara-gara 1 juta nyoe, kan, beda mohon dia. Nah, dia kata, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, hok kita batat, ureueng gasien nunggu, hana susah, geutanyoe lé malaikat teungoh di akhirat. Na sembahyang, na puasa. Geutanyoe ureueng gasien, geutanyoe ureueng gasien tapi-tapi puasa. Geutanyong malaikat, "Kok sabe-sabe puasa?" "Hana peue tapajoh, peue hana puasa." Katanya dia pajoh, dia ada peue pajoh, aku puasa. Nabi dengan Nabi Muhammad kemudian, dia gua rumah, dia bak rumah puta, jih pajoh rumah Aisyah, duduk dia Aisyah. "Hana peue na, ya Rasulullah?" "Maka lôn puasa, ini hana peue pajoh." Pasti bak ureueng gasien, dia na seumayang, na puasa. Ada nyang puta dia bak sipeuet dia bak ureueng gasien, na jak beuet, ya, ya, ya. Dia bak ureueng gasien, na jak beuet, beutôi ureueng gasien. Orang jak malai. Rumoh sampéng gaya, aku balai lah, ya, duduk. Ah, duduk dengan surah aku. Nyoe dipeugah baroe malaikat. Ya, curhat malaikat. Mesti kaya bak pasar malam. Aneuk miet lôn beuet, yum balon 15 ribèe boh. Dua boh 30. Mam nyoe peuet boh aneuk miet, kon peuet boh payah tabloe, 60 ribèe keu balon. Nyang balon nyan angén di dalam. Meunyoe kubloe balon, ngon kubloe, bloe, bloe breueh, leubeh brat mangén breueh. Bloe kubloe breueh daripada kuat bloe balon. Meusti kujak pasar malam ilakée ék nyan, putai keudong-dong nyan ilakée ék trampolin nyan, nyang bayeue mandum, ék online nyan, 15 ribée, 50-50. Hai, taseudia péng mereka. Ah, kujak bak beuet, duek-duek bak dayah malam. Bak deungoe-deungoe bak abi nyan kan. Ah, ada ureueng nyang ijat beuet tu, iba lé beulukat, pajoh lé beulukat nyan. Apa? Na tuba peuti untuk meusaboh ciri. Ka alhamdulillah, maka hana payah taduek bak keudè. Sigoe-goe na akikah lé. Tambah darah, tambah darah ngon akikah kok. Ya, ni kerja ureueng Nabi. Beres malaikat. Ya, ni kalau lhèe macam laén, na seumayang, na puasa, na jak beuet, tapi apa tak? Haji, hana keudroe bak ureueng kaya. Bak ureueng gasien, paléng kaya haji. Na jak tanoh suci, ya, dia bak ureueng gasien. Beutôi ureueng gasien. Oh, tanoh suci, tanoh anu, na, jak, jak. Ikei ngon malaikat nyoe buah baroe tu. Ngon tanoh mirah dia buka. Beutôi jak tanoh mirah, tanoh mirah, wah, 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 jak tanoh mirah. Ya, na, ya, intat hidup sidin juga. Tanoh mirah, apa yang kamu tahu? Ipeugah, "Keuneuk bai 50 jak awak, teulang ke?" Tengok kan tanoh-tanoh nyang beutôi. Wow, julang tanoh depan. Ureueng gasien. Anak kaya nyang jak tanoh suci, kapreh saboh pertanyaan tu, ureueng gasien. Jakeuet, na kaya ureueng gasien. Na boh jakeuet. Itu ada ureueng gasien. Peue bau? Peue bau? Peue bau? Lôn tukang peusapat jakeuet lôn bau. Tukang peusapat peue bau kan? Nyoe lagèe nyoe hana peusapat lé lôn, nyoe ka keudroe sidon mantong, ka jak sidon seulama meuninggai lôn. Ha, meuninggai lôn, beutôi lé kok. Nyoe tukang peusapat jakeuet kok, pane keuboh jakeuet droe. Tak. Ada kelebihan ureueng gasien. Laén utang nyoe nyang malaikat. Ada nyang pun, eh? Masa tanyong na, harta dari pane. Soe ureueng gasien pun dari pane, mutang pun dah. Ho, ka ba, peue ka ba meunan ka? Ureueng kaya nyang bak harta dua boh pertanyaan, dari pane, ho ka ba nyan, dari pane, ho ka ba nyan, na peue tanyong huköm berat pertanyaan. Keunan cerita lam kitab, sidroe aneuk raja meuninggai, nyoe deungoe mi. Sidroe aneuk raja meuninggai, kok tarian nyoe aneuk satu-satunya. Geupeugah pengumuman raja, soe tem peungon manyét aneuk lôn 40 uroe lam kubu, peue nyang ilakèe kubi. Sidroe ureueng geukoh buet geukoh-koh kayèe. Buet nyan koh kayèe, kayèe nyang na baci ngon talo, kok brat gasien nyan. Brat ka gasien. Tinggai geuh nyan, peue nyang geulakèe geubi yue peungon aneuk raja lam kubu. Geujak ju nyan bak raja, geukheun, "Ya daulat tuanku, sinyak droeneuh lam kubu, lôn peungon 40 uroe, lôn peungon lam kubu, lôn éh sampéng jih. Tapi deungon syarat neukhueh lôn sampéng, beuna alat ngon peuleue nafah, lôn beujok peuleue nafah sampoe kujaga jih maté kèe." Meunan lah bahasa. Bèk sampoe gara-gara kujaga jih maté lôn, lôn. Akhé nyan lôn peureulèe makanan. Oh, nyan leungkap keu raja, dumpeue fasilitas. Jaga aneuk lôn lam kubu. Ah. Tapi syarat jih ya daulat tuanku, lôn, lôn tem, beulagèe lôn lakèe. Peue ka lakèe? Siteungoh harta droeneuh, siteungoh keukayaan droeneuh neubi keu lôn. Keu lôn keu gasien nyan. Bak brat ka gasien ngon nekat nyan. Ureueng gasien ngon nekat. Keu lôn raja, jangankan siteungoh kan, 80% harta lôn nyan kujok kah. Jak peungon lôn, dok gèt. Koh tu kubu, rupanya lheueh meuninggai lé raja seumiyueb blah runoe, nyan sampai. Ha, nyan cerita lam kitab nyan, pasal kadang nyan cerita-cerita bohong kan. Tapi nyan, dudoe trok malaikat kan bak aneuk raja nyang geujak bak nyan. Trok malaikat Mungkar Nakir nyan bak nyan. Beugeuteumayong lé malaikat. Geuteumanyong lé malaikat, Teungku, rupanya gobnyan dua peue geutanyoe. Masalah baci ngon taloe, masalah nyan rahasia. Gobnyan baci sikrek ngon koh-koh kayèe, geuikat-ikat ngon taloe, geupubloe-publoe. Geuteumanyong masalah baci, Teungku, 15 uroe hana habéh-habéh masalah baci. Hana glah-glah masalah baci, rupanya dudoe bruh geulakèe teubiet, geulakèe bantu teubiet lé. Teubiet. Dudoe geukheun lé raja, "Aman, hana lagèe lom bubé teuh hana lé raja. Kan hana kubi hareuta, meusineuk bèk neubi. Kèe masalah baci mantong hana glah-glah masalah." Nyan kan lom taloe saboh teuh, bah. Rupanya brat pertanyaan. Nah, ini bagian hareuta. Meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, nyan bak geutanyoe baci nyan mantong habéh-habéh lé malaikat. Pane baci, bak soe kacok, pat kabloe, bulan, hana glah-glah. Ya, pertanyaan malaikat. Meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, nyoe hikmah geupeugah umat Muhammad, geupeugasien lé Allah. Rupanya bèk le pertanyaan. Nyan peue kelebihan umat Muhammad, bèk ôk teuk. Nyan, nyoe kelebihan nyang terakhir, nyoe ka takoh cerita. Kelebihan pih han umat Muhammad nyang teurakhir, hai mieu bak pintoe syeuruga meutuléh la ilaha illallah. Man kana akhiru kalam la ilaha illallah dakhalal jannah. Soe nyang meurumpok keu la ilaha illallah nyan tamong syeuruga. Seubaliknya, bak pintoe nuraka na tulisan. Ya. Bak pintoe nuraka na tulisan. Soe na lewat-lewat ni? Ada. Bak pintoe nuraka puta meutuléh, "La yabqa minan nar man kana misqala zarrah minal iman." La yabqa minan nar, han keukai lam nuraka. Tidak akan abadi dalam nuraka nyoe. Han abadan abadi, han seulama-lama di dalam nuraka. Man kana misqala zarrah minal iman, ureuëng nyang na biôh thèe iman saja. Puta iman nyan, amantu billah, amantu bir rasul, patéh keu Allah, patéh keu Nabi. Keu Allah patéh, keu Nabi patéh, ka beureh. Nyang awak na nyang dua macam mantong bak jih, jih han keukai lam nuraka. Teukeudi tamong nuraka jih na harapan teubiet. Jadi nyoe keuleubehan umat Muhammad, adak tamong nuraka na harapan teubiet. Ya. Aci neu tanyoe malum malam nyoe. Ci neu meukalon-kalon, droeneuh kalon lôn, lôn kalon droeneuh, kalon ureuëng sampéng. Ci neu tanyoe nyoe, cocok asoe syeuruga? Cocok? Cocok tanyoe asoe syeuruga? Nyang kheun cocok muka hana beudé. Han cocok. Han cocok tanyoe asoe syeuruga. Pakon han cocok? Ci neu kalon. Meunyoe ngon ibadat tanyoe, meuteupèh han tanyoe asoe syeuruga. Han teupèh. Brat. Wa jannatin arduhas samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Syeuruga nyang geuseudia lé Allah keu ureuëng-ureuëng nyang takwa. Beuna sifeuet saba, beuna sifeuet syukur, bèk na teukabô, bèk na ria, bèk na ujub. Kon hék that-that bak tapilah nyan, bak tapinah peunyakét-peunyakét nyan. Beuna tanyoe takwa keupada Allah, beuna sifeuet beupui jaroe, beumeuseudeukah, beutajak u haji dan sebagainya, beutatem ibadat, baru asoe syeuruga tanyoe. Ci neupeuriksa tanyoe maséng-maséng, boh droeneuh boh lôn seumayang sajan nyan. Na Isya hana suboh, na suboh hana Asa, hana Asa seumayang le tinggai, puasa, puasa le tinggai. Dosa tanyoe tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk. Tapi tanyoe tinggai bubuet zina sagai dosa rayeuk. Hana boh jeuet sagai dosa rayeuk. Hana jak beuet dosa rayeuk. Dum hana jak beuet. Aneuk tanyoe bak beuet droe teuh tan tabeuet. Hana saboh dosa tameurumpok ngon Allah singoh keucuali dosa bangai. Dosa hana jak beuet. Watèe treun ayat nyang peurtama, "Iqra Muhammad," di lam guha Nabi, "Iqra Muhammad." Baca Muhammad. Geuseuôt lé Nabi, "Ana la biqari," lôn hana kumbaca Jibril. "Muhammad, iqra, iqra," geuulang-ulang geuuem Nabi nyoe lé Jibril, "Iqra Muhammad bismi rabbikal ladzi khalaq." Baca, wahai Muhammad. Puta baca, belajar, belajar, belajar Muhammad. Meurunoe. Maka Nabi geupeubeuneue saboh hadis kiasan Nabi, "Tuntutlah ilmu dari ayunan ilal lahdi." Sampai ke liang lahat, minal mahdi ilal lahdi, dari ayunan sampai ke liang lahat. Bak lahé teuh kon, meunyoe sangkira jeuet tabeuet nyoe bak lahé, bak lahé wajéb beuet. Ho bak binéh kubu keudeh, bak binéh kubu keudeh preng. Hana istilah terlambat dalam beuet. Ilôn dua boh hana meunyoe duku meulapan boh pih hana istilah lambat. Ilôn kana cuco padum cuco dua, meu-20 boh cuco mantong wajéb tajak beuet. Nah, tapi duna le tanyoe hana tabeuet, aneuk tanyoe bak beuet, tanyoe beuet lam gampông hantom tajak. Nyan dosa nyang cukup raya singoh teuh bak Allah. Le dosa bangai droe, teutapi bangai peurumoh hana meunyoe ureueng agam, bangai peurumoh, peurumoh hantom bayu tong aurat, ibuka aurat peurumoh, ipeubuet maksiet peurumoh, hana seumayang peurumoh. Tabieu-bieu peurumoh teuh dalam berbuat maksiat, nyoe tanyoe laki-laki dayus geuboh nan lam agama, dayus. Ureueng dayus bèe syeuruga teungku 70 ribèe thon jiôh ngon syeuruga, bèe syeuruga ka icôm bèe lé ureueng, nyan dum jiôh bèe syeuruga. Tapi untuk ureueng agam nyang dayus membiarkan anak dan keluarganya dalam berbuat maksiat, 70 ribèe thon bèe syeuruga nyan mubèe, han geupeubèe lé Allah bak tanyoe. Jangankan tamong syeuruga, bèe syeuruga geupeuhareuem lé Allah. Ureueng agam nyang ipeubangai aneuk ngon peurumoh. Droe geubangai, peutimang bangai. Hanjeuet peubangai droe. Dosa. Keunan istilah jameun jak jok aneuk bak beuet nyoe teungku hom ka bangai di. Ka bangai lé, ubek bangai jih. Ubek bangai aneuk nyan saboh goe teukeujot nyan. Nyang roh pakat ji bangai, bah lôn-lôn bangai. Dan lé ka meunan, ngat carông jih beucarông lôn-lôn. Tiep-tiep aju aneuk tajak droe-droe pih. Tanyoe hana mungken lé tajak lagèe awai nyan. Hai beujak awai, apai huwa, huma, hu, um, hiya. Duek tanyoe nyoe teubut tadi buka tadi apai. Kita nyoe deungon pike ingka, kana, yakinu, kana, itu kana deungon pike. Tapi payah saja, bukan hana tajak sabe seminggu tiga dan sebagainya. Ikut-ikut pengajian. Nyoe meunan dosa paling rayeuk nyang meurumpok ngon Allah, dosa bangai. Meunyoe meunan cit itu dosa ureueng nyoe cukup jai. Peulom ureueng inong kan, aneuk hana tajok bak beuet, alheuh nyan peulom tabuka aurat, alheuh nyan dosa geutanyoe ngon lakoe, dosa ngon ureueng chik, dosa ngon teutangga, dosa meuupat. Teuntèe nyan, cocok tanyoe atau syeuruga? Cocok. Maka muka hana balai tu. Nyang leubeh cocok geutanyoe malam nyoe kan boh droe boh lôn. Itu nyang ka pasti dah thon roka. Nyang leubeh pasti dikeunan laju ilèe. Cuman peue galak teuh keu nuraka? Hana galak. Talakèe bak Allah bèk rôh. Cuman teukeudi pih rôh, kadang-kadang geupeurôh tanyoe lam asoe nuraka. Tapi na harapan rayeuk bak tanyoe, na Nabi Muhammad beugeujak cok geuta. Nyan harapan tanyoe beutroh Nabi geujak cok. Keuneuk kheun keu bak lagu nyang meulasah, seutia that-that Nabi Muhammad geujak cok umat dalam nuraka. Umat nyang tah nyang geujak cok dalam nuraka, nyan keuh umat nyang na iman nyan. Nyang na iman nyan keu Tuhan tapatéh, keu Nabi tapatéh, nyan ngon awak pangkai nyan geujak Nabi lam nuraka. Ya, geujak Nabi deungoe teutiek-tiek deungoe lam nuraka nyan, apui nuraka cit ka iplueng bak geutamong Nabi. Bak geutamong Nabi, apui nuraka iplueng bu, sabab apui nyang geupeugah bak nur Nabi. Ya, geutamong tanyoe apui yub ék watèe. Ikheun bang, geutamong rukok udah bang, keh nambai. Bak geutamong Nabi Muhammad, apui ka iplueng, ka tinggai tanyoe, tinggai Nabi kiban droeneuh, droeneuh. Kamoe meulasah lhok. Seperti contoh, beda awak meulasah lhok, preh lhok beujalan tu. Ha, nyoe meulasah baru, kamoe meulasah trang nyoe. Di kamoe pulan nyoe, ya. Oh, na patéh keu Allah. Patéh, ya. Na patéh keu lôn keu Nabi. Hai patéh droeneuh Nabi nyang akhé zaman. Man pujian man keunoe, tinggai seumayang. Tinggai seumayang. Jadi, karena tinggai-tinggai seumayang, man seumayang nyan na wajéb. Oh, wajéb. Wajéb ya Rasul, man pujian na seumayang. Angku, angku nyan. Tidak kuat main bola dia. Ka teupeu, oh, ka sa na seumayang. Ha, meusigoe deungon buret. Ha, wak tinggai, ya. Wak tulak meuteumé. Aneuk na, ya Rasulullah, wak péh-péh bata meukarat, wak peureulèe bata 30 ribèe, ya. Karat nyan, malam-malam di nan, isya-isya tampa. Nyan ngon wak nyan. Nyang ureueng hana seumayang nyan. Mak ék nyoe deungon nyoe. Nyang keujeuet ka ureueng hana seumayang, ka pasti asoe neupatéh man. Oh, nyan bèk kheun-kheun keu gob nyang seumayang. Ladôm na ureueng kheun, "Ka seumayang, ha? Ka teuntèe that asoe syeuruga." Nyang seumayang gohlom teuntèe asoe syeuruga. Tapi nyang hana seumayang ka pasti asoe nuraka. Bahkan, Tuhan geutanyong bak ureueng lam nuraka, "Ma salakaka fis saqar?" Peue nyang peulop kah lam nuraka, geutanyong lé Allah. Geutanyong bak ureueng lam nuraka. Jaweueb lé ureueng lam nuraka nyan, "Nahnu lam nusalli." Nahnu lam nusalli, kamoe, ya Allah, hana meuseumayang. Hana meuseumayang, meunyoe ureueng hana seumayang, ka pasti asoe nuraka. Awak lam nuraka meunan peugah, "Kamoe hana meuseumayang, ya Allah." Nyan, kadang nyang keujeuet lé, takheun keu gob, "Ka seumayang, ka teuntèe that asoe syeuruga." Nyan payah beutôi, ureueng nyan, keu nyang seumayang hana teuntèe, kah hana seumayang, ka pasti lam nuraka. Nyan, meunan, hadirin yang berbahagia. Jadi, nyoe keulebihan umat Muhammad, rupanya nyan keu geucok lé Nabi, geupeuteubiet singoh meunyoe na iman, nyan geuseumanoe lam krueng Al-Kausar, geupeulop lam syeuruga. Beda ngon umat Nabi laén. Umat Nabi laén di tamong nuraka ka keunan jua, ya. Hana lé trok tamong, si umat Nabi Nuh, hana tamong lé Nabi Nuh lam nuraka jak cok. Akai awaknyan umat Nabi Nuh peugah kem ka keu hunian dulu. Teutap jih awaknyan na. Dia huntara. Dia huntara. Hunian sementara. Awaknyan huntara di meureumpok dalam hunian teutap. Iki mau baeu Nabi Nuh, Nabi Nuh ni cok kamoe Nabi Nuh. Doi Nabi Nuh, ureueng lam ié kucok nyoe dah apui kayu cok. Di dalam tuah. Nya, mudah-mudahan nyoe kelebihan dia jeuet keu umat Muhammad. Teukeudi tamong neuraka na harapan teubiet, talakée bak Allah. Adak teukeudi geutanyoe talakée bak Allah, bék teukeudi pih tamong neuraka, beutroh Nabi geutanyoe beuriak cok geutanyoe geupeulhok dalam syurga. Amin ya rabbal alamin. Jadi nyoe keulebihan Nabi Muhammad, keulebihan geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Tanpa terasa, jeuem poh 12 paih waktu Indonesia bahagian Krueng Mané. Sebagai penutup, tabeuet jaroe tameudoa. Lheueh ban laju sikureueng pihak. Ya, tabeuet jaroe tameudoa. Mudah-mudahan Allah geutueng doa geutanyoe bak malam nyoe, bak malam lahé Nabi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولأهل بيتنا ولجيراننا ولأهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا الله يا رب العالمين. آمين. اللهم سلمنا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم إسلامنا وسلم أموالنا وسلم أجسادنا. سلمنا يا الله وسلم صاحب المكان من بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. سلمنا يا الله من فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال ببركة مولد النبي صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل دعاءنا يا ربي مولانا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا ربي مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله صلى الله ربنا على نور العالمين محمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه Leubeh dan kureueng-kureueng, dan leubeh dan lakèe meu'ah. Akhirul kalam. Usikum binafsi wa taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.